Биоһону сыллардаахха Дьокуускайдааҕы культурнай сырдатар оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор Үөһээ Бүлүү хормуоскалаах кыыһа ыллыы-ыллыы оонньоотоҕуна маҥан түөсэҥкэ хараарыар, хара хаатыҥка маҥхайыар диэри тэппит атахтара биир буолара. Син биир син биир хайгыыбын, Сэмэнчикпин таптыыбын. Сүүстүү көһү ким сыыйарый? Суоппар, суоппар, ол суоппар диэн уонна да атын норуот уостан түһэрбэккэ ыллыыр ырыаларын суруйбут самодеятельнай композитор, сахалартан бастакы баянист дьахтар, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун уонна Нам нэһилиэгин ытык олохтооҕо Мария Игнатьевна Константинова туһунан ахтан-санаан ааһаары кинини кытары бииргэ үлэлээбит, алтыспыт уонна киниэхэ кэрэҕэ уһуйуллубут дьону ыҥыран олоробун. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Анастасия Афанасьевна, эн дьэ бу Мария Игнатьевнаны биир дойдулааҕыҥ, биир идэлээҕиҥ буоллаҕа дии. Кини хантан төрүттээх, туох силистээх киһи этэй? Мария Игнатьевна биһиэхэ норуот таптаан эдьиий Марусалина аатыыр. Бары биһиэхэ барыбытыгар эдьиий. Оннотон кини урут биһиги холобур дьоннорбут этэллэринэн оҕо эрдэҕиттэн бу Бааннаахаптар диэн ыалга төрөөбүт кини. Ол гынан баран бу ийэтэ ыалдьан бу кыыһы кыыстарын Ыкынаачай диэн оҕото ыалларга онно ииттэрэ биэрэллэр. Ол онтон бу төрүтэ диэн олох туох да үрдээх тоҕо бу кини ырыаһыт буолбут эҥин диэн кэлин ханаан бардахпына бу Бааннаахап диэн бу кыһыл бэйэтэ кыһыл байыас революционный олохтообут киһи уонна бу бандиттар илиилэриттэн бу дойдутугар онно өлөн турар. Ол өлөрүгэр олох интэриэһинэй диэн буоллаҕына бүтэһиккэ кини туох көрдөөбүт. Мин аан ийэ дойдубар дьоннорбар эргэбэр туойуум эрэ диэн. Ону кинини туойтарбыттар. Ону олоҕунньуттар олорон кэпсииллэр этэ. Оо дьэ кыһыылаах баҕайы. Кини өскөтүн бу бу дьону ара дии таһатаабыт буолуон сөп дьонноро киирээри тураллар эбит. Уже кэлбиттэрин кэлэн тураннар ырыатын истибиттэр эдэр. Сөп. Ол гынан бараннар кыайан успедаан киирбит аттар. Онон бу олох хайда эрэ наһаа сүөм түһэллэр этэ. Улахан олох туохтуур киһилэрэ, ытыктыыр киһилэрэ уонна бу кэлин бу киниэхэ ол ытыллыбыт маһыгар бэлиэ туруорбуттара. Ол ону олох тыыппакка оннук турал, турал, турар. Он, ол киһи олох туох төһүрдээх ырыата бу тойуга күүстээх олох киһи маннык этин сиитин сиинин сааһынан киллэрэр киһини олох маннык тон хамсатар киһи тойуктаах ырыалаах иччилээх тыллаах киһидэн кэпсииллэрин өйдөөн хаалбыппын. Онтон иитиллибит аҕата Кынаачай бэйэтэ эмиэ бу билиҥҥинэн эттэххэ музыкант буолла. Кырыымпаһыт эбит. Кырыымпаннан ыллыыр эбит кырыымпаһыт. Инньэнэн бу кини оҕо аһаастан оттон бу бу кырыымпа дорҕоонугар биһиктэнэн бу иитилиннэҕэ дии. Онтон кэлин кыыс буоллаҕына бэйэтэ били куруук сылдьан эрэн ыллыыр, туойар били баар баарыгар буолла. Ол сылдьан аҕата бу кыыһыгар киниэхэ туох хормуоска ылан биэрэр. Дьэ бу хормуосканы кини туохта туга суох бэйэтэ дьэ бу ырыалары таһааран, хайаан, дьэ бэйэтиттэн бэйэтэ оннук үөрэнэн тахсан бу билигин оттон биһиэхэ биллэр ырыалардаах самайытаны композитор буолан улаатар. Аны мин кини аҕатын өйдүүбүн. Хадар олох ыраас баҕайы сыа арыы тохтаах кыһыл хааннаах киһи этэ. Ийэтэ буоллаҕына Кыадантан Чочуттан төрүттээх Томскай этин. Ити Нам кийииттэрэ бары Кыадантаттан, Чочунтан бары ити биһиги дьоммут бары итинтэн биһиэхэ кыргыттар кэлбиттэр. Онон мин эбэм эмиэ Томская. Кини эмиэ бу Чочу. Ол иһин буолааны куруук биһи кинилэргэ ыадьыттыы барарбытын өйдүүбүт. Уонна кинилэргэ тиийдэхпинэ мин наһаа үөрэтим тойдаха хампыаттаах балааччылар. Мээнэ ыалга суох. Уонна хадара улахан баҕай ыраас баҕайы хада урукку ханаатахха иһин биир икки хостоохпут урукку диэһин биир уратыта суох. Ол гынан баран хадара мин кулууп диэтин курдук ханааччыбын кинилэр диэтин улахан баайы курдук. Быраата Валерий Васильевич бу мантан кини байаанныы турар бэлиэтин оҥотторун ыыппыта. Ону бу көмүлүөктэрэ ыланнар туруораннар, аны мэҥэ бэлиэ турар онно. Ону норуот бэйэтэ оннук таһааран-таһааран кинини таптыылларынан оҥорон иһэллэр. Ол быраата эмиэ дьиэтигэр ото бу манна олорбута диэн уопсайга биир хостаах дьиэҕэ олорбута, эмиэ онно туруорбуттара. Инньэн оттон аата ааттанан дойдутугар иһин биир өссө даҕаны ааттанан тахса туруоҕа. Ото биһиги онно эрэнэбит. Уонна кинини биһиги оҕордохпүттэн көрөрбөр мин холобура артыыс диэн миэхэ туохха даҕаны тэннэммэт олох хүдү киһи курдук көрөр этим. Кинини буолан мин кулууп үлэһитигин диэн көрбөппүн, ырыаһытын иҥин куруук артыыс диэн. Аны Георгий Никифоров диэн баарда. Эмиэ кинилэр бииргэ үөрэммиттэр. Эмиэ артыыс. Ону биһиэхэ ол эйгэҕэ үөскээммит эмиэ хайдара ото били ырыаны тойуга сөбүлүүр буолалааппыт быһыылаах. Ол Георгий Никифоров аата Балаҕаннаахха кулуупка иҥмитэ. Уонна кинилэр буолаами ханыыр этим. Хайдара бииргэ төрөөбүттэрэ буолуо дуу дии саныыр этим. Тоҕо хайда мин санаабар бу улахан артыыс дьоннор ханнык эрэ атын сиргэ маны иитиллэн тахаллар диэн өйдөбүл баар. Инньэ хайдара онтон кэлин истэн бараммын бу биирэ балаҕаннаах диэммин олох наһаа соһуйар этим. Уоннаттан биһигини кини оҕо ортахпына фестивальтан кэллилэр диэнинэн кэпсээбиттэрэ. Ону бу хор хор нам намман хуору халайар. Бу ыччаттарын бартын таһааран туох баар бу дайааркаларын туохтарын бартын хор оҥорон аны аны буолар народный инструмент эмиэ ансамбллардаах. Уон ото үрдээҕин ити өттүгэр холобура тэрээһини олох киэн далааһыннаах баҕайы. Аны буоллаҕына бу кэнсиэркэ биһи кулуупка барарбытыгар буоллаҕына кулуупка хаһан даҕаны мана тас таҥаһынан киллэрбэттэр үһү. Бары түүппүлэлээх иҥ киирэллэр үһү. Биһини буоллаҕына кулуупка барабыт диэтэхпинэ эмиэ наһаа маанымсытан илдьэллэр этэ. Мин кулуупка барарбар маанымсыйабын өйдүүбүн уонна ыһыахха барарга маанымсыйабын өйдүүбүн. Ол аата мин холлор миэхэ бу улахан миэхэ бу күн айыы дьэ бу таһаарар сирдэ миэхэ оннук өйдөбүл үөскээн хаалбыт. Сөп. Онон эдьиим туна кэпсээтэххэ кэпсээн бара туруохха сөп. Ол гынан баран бу кини ыалга иитиллибитэ да буоллар бу бииргэ төрөөбүттэрин кытта бистэр этэ. Уонна тоол оҕолоро сиэннэрэ барыта кини сиэннэрин курдук. Ол сиэннэригэр кини бу көмөлөһөн анал-анал эбэһээтэринэ туох эрэ истипиэндийэлээх буолар. Олор биһиги маны стипендияны ыыппатта. Кини оннук стипендияларын наһаа аныыр этэ. Мин оҕобор дьэ оннук ситиһиилэннэ ол иһин мин киниэхэ маннык анаатым иҥин диэн куруук кэпсээн хадара онон бу дьонун сэргэтин хатынар этэ. Биир кэмҥэ биир культураҕа үлэлиһи эбиккит Биир кэмҥэ? Бүрүүгүтүгэр. Ити 1980 хеттуон хеттуон хасараллаха эбит. Хеттуон хетталлаха кэлбит быһыылаах Намҥа. Ол онно мин буоллаҕына кульпросветам эһэбин көрөөрүбүн баран хаалбытым үөрэнэ сылдьаммын. Ол онно тиийэммин арай дьэ бу кыыс туойар диэн аҕаллахтара дии. Аны дьэ туойуппар арай дьэ киһим үрдээн сэҥээрдэ. Ону мин балам куттана-куттанабын били баҕар сыыһа туойарым буолуо, сыыһа ыллыырым буолуо диэн миэхэ туох баар үөрэҕэ суох буоламмын. Мин үөрэҕэ суох киһи ыллаабат диһаныбын, үөрэҕэ суох киһи маннык гыммат диһаныбын. Арай киһим да миигин наһаа хайҕаата үһү. Уонна эттэ, хайыы дьэ хатайын сикийгэр үөрэт эрэ диэтэ миигин да үһү. Ону мин миэнэ үөрэппитэ буоллум үһү. Хайа мин олох үөм үрдээн таҕыстым. Онтон ол тирэхпин кини кыдьык ууран биэрбитэ миэхэ. Ол бэйэбин булуммакка сылдьар киһиэхэ оннук кини таһаарар эбит. Уонна то кулуупка үлэлээһин диэн урукку кулууп үлэһитэ диэн олох ынырык ыарахан үлэ. Эн управляющайгын, эн биригэдииргин, эн бу холобура туох баар хомсомуол мунньаҕын тэрийээччи эн, коммунистар туохтур буоллахтарына олору түмээччи эн, аны бу туох кулууп туохтар пиэрмэлэргэ кыһыл муннук диэн баар. Онно диэн күн аайы да бар барыаххын сөп, арыт сөп. Тоҕо бу миигин кулуупка кэллэхпинэ куруук төрпүөнүлэр уонна хайа быһыыныганистарын төһөн ыйатылар диэн. Ону диинэн биригэдии биирэхтээх буолабыт. Биһи биэрэр этибит, баран ыламмыт. Уонна тол күрэхтэһии оҥороҕон, ону ол тугун иҥин бартын дьэ биһиэнэ эмиэ интэриэһинэй холор бу ким эрэ ракетаннан көтөн иһэр, ким эрэ чараппаахы буолбут иҥин диэн оҕолор киэннэрин курдук. Уонна дьонно били күн аайы бараҥын улартан иһиэххин наада. Ол туохтарга эмиэ, фермаларга эмиэ оннук бараҕан кэлэҕин. Ол иһин балана олох бу кулууп үлэтэ диэн нэһилиэнньэни эн өрө көтөҕөр үлэн диэн түүн күнүс утуйбат үлэ курдук буолар. Ирдэһэллэрэ наһаа элбэх. Нэһилиэк олоҕо иҥнэн барар этэ, ол аҥардас ол кэнсиэт дуу, ол туора турарааччы диэн буолбатах. Дьону плакат суруйабыт. Ол плакаппытын аны илдьэбит. Ону буолана мин кыра киһи быһыытынан туох тутабын. Үгэлээхпин. Кини буоллаҕына лаппаахы тутар, уонна саайар мастарбытын, инон туттарбытын, мантыктарбытын хадары миэхэ улахан баа көрдүк. Оны оччолорго хадары кини тутуохтаан курдук Уон онту тутан баран дьайанныбыт. Туга киэҥэ бөҕө, хаамара, атыла. Мин кэнитем ыла бытыгыратан сүүрэбин. Олох сүүрэбин, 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 аҕалыыбын аты. Оо, дьэ, эми ылайаахтаатын дуу, чакыратык олоро түс. Оны кини эми олорого мен наадыйар, кэпсээн кэпсиир. Сэһэнин истэбин. Үчүгэй бу. Мин кини сэһэнин уһуннук хэҥээрэбин, той диэтэххэ хынньаныахпын наада. Ол оннук эрчимнээх, кыахтаах олох. Дьиннээх олох кулууп үлэһитэ уонна ол биһигини оннук сүүрэргэ кини үөрэппитэ. Мин балаҕанаахтан кэлэммин киниэхэ сылдьабыт. Тойдоханнаам икки мин биһи учаастакпыт, балаҕаннаах учаастак, ол иһин намнарга маны кэлэммит холбоһобут, үлэлэһэбит бииргэ. Анатолий Николаевич, Мария Игнатьевна сахалартан бастакы хормуоскаһыт уонна баянист дьахтар Это диэн буоллаҕа. хыанаҕа таккыытынан буоллаҕа. Оттон ол кини холкуостары, алаастары, хотону кэриэһийэн ыллаабытын туһунан дьон ону улаханнык улахаҥҥа да уурбат буолар. Кыһыннары, хайыннары төһөлөөх илдьибитин ким билиэ баарай. Ол биһиэхэ кини республикаҕа Хыанаҕа дьэ бу били баартыйа хомуньуус салайар кэмигэр онно таххан бэйэтин ырыатын хормуосканнан толорбут, холобур көрдөр. Бу дьахтар хыанаҕа таххан бэйэтин ырыатын доҕуһуоллаан ыллыан сөп эбит диэн. Бүгүн буоллаҕына холобура ол ити арааһы тыыннаах куолаһынан дьэ ыллааһын диэн кидьигэ оннук. Дьэ кинилэр кэмнэрэ буолла. Холобура бу ким Христофор Максимов бараххан учууталга махтаммыт буоллаҕына, онно ырыайбыт буола кинини ырыһыннаран дьэ бу оо быраас барахсан. Идэлээх дьоҥҥо махтана үөрэнии, саха норуотугар культура хаҥа таһыма таххан кэлэр. Учууталга эрэ киһи махтаммат, киһиэхэ махтаныахтаах, онтукатын дьэ бу туох да ыйыыта-кэрдиитэ суох бу дьонуҥ бэйэлэрэ культура диэн оннук үөскүүр, норуот өйүн санаатын чиҥэтэн хайыннаран иһии. Ону көрө сылдьар дьону, сүрдээх аһаҕас сүрэхтээх дьоннор. Ити бу мин таарыйа маннык дьон тоҕо итинник хантан кэлэн хааллылар диэн. Нэһилиэгэ, Нам нэһилиэгэ диэн Үөһээ Бүлүүгэ аатырбыт туох сир. Бурдук уйата, килиэп уйата. Ол ону дьэ бу аччыктаабыт, быстыбыт дьоннор килиэп хиийиҥҥэ Өлүөхүмэттэн тиийэ кэлэллэр. Этэ. Тыыннаах хаалаары. Сэрии хаҕана быстан, ону дьэ бу нэһилиэнньэ бүтүннүүтэ быыһаан кэлбитэ барыта сүрдээх хайаҕас дьоннор, аһаҕас дьоннор. Ол онтон дьэ ити үөскээн таххыбыта Никон Семенович Романов диэн бастакы историк учуонай сэриигэ өлөөхтөөбүтэ, ити Ленинградка ити кирдик народнай артыыспыт эдьиийбит Анегина Егоровна ити Ильина итини кинини билбэт киһи аан дойдуга союз союз народный туга була ырыаһыта ити киһи тарбахха баттаталаан ааттаталаан бардахха оттон Нам нэһилиэгэ норуокка биэрбит дьоно сүрдээх элбэх ону бу нэһилиэк тыынын өйүн санаатын илдьэ сылдьар дьоннор онон буоллаҕына биир өттүнэн биһи этиэхпитин наада сир дойду бэйэтин тугун һин дьонунан биллэрэр диэн. Аны мин өссө биири тоһоҕолоон этиэм этэ бу оо быраас барахсан быраас тематын оттон ити арыйбытын кэнниттэн диэхпитин халгыы хайыннаран ол өйү санааны дьэ эбии чиҥэтэн өрө күүрдүбүт Виталий Андросов буолар тыыннаах диэн үчүгэй даҕаны диэн хайдахтаах үчүгэй ырыын ол аата буолла биһиэхэ культура хайдыыта диэн норуот бэйэ-бэйэтин өйүн-санаатын иһиллэһэн, хайыннаран, улаатыннаран, күүһүрдэн иһэн иһэрэ ол культура диэн. Уонна ханна эрэ тиийэн ол бу дьон биллибэт дьоннорбут диэн дьиҥэр ол кинилэр буруйдара омук сиригэр баран ыллаан кэлэн дипломан буолбатах буруйдаахтар диэбит. Норуоттарыгар төһөлөөх баһайдыыны киллэрбиттэрэй дии. Биһиги бүгүн холобура культура сыанабылыгар ону өйдүөхтээхпит. Бу, бу дьоннор тугу гыммыттары, тоҕо норуокка сөбүлэппиттэрэ, кинилэри хотоҥҥо билбэт киһи суох этэ. Хеп ханна бар бүтүннүүтүгэр нэһилиэккэ үрэх баһыгар кытта тэҥҥэ ыллаһа олорор дьоннор. Хеп ол аата кинилэр норуоттарын кутун сүрүн туппут дьоннор. Онон буолла биһи кинилэргэ ураты сыһыаннаах, эмиэ махталлаах буолуохтаахпыт булгуччу. Миигин биирдэ көрсөн кэлин билэн баран, хайа эн Ньукулай уолаҕын да, Ньукулай уолабын, Кэмпэн Ньукулайын уолаҕын да, хахалы этэ, эн кини уолам. Пахай быраатым хүдьэрэбиккин буолбат букатын даҕаны. Мин ити Ньукулай мин тугум ээ, эн аҕаҥ тугум, аймаҕым, биирбит, хааммыт биир биири туохтаахтыыр этэ. Онтон ити Семенов Анатолий Николаевич Бараханьиинымыцыга үлэлээн олорон ити хас сыллаахха этэ сэттэ уонун туоларыгар быһыылаах этэ биирдэ тиийэн кэллэ чээн суруналыыс киһи хаһыакка эйиигин суруй эрэ мин туохтаан толкуйдаан көрдүм бу кэллэ ону мин Чолбон сурунаалга тиийэн это кини туһунан кыракый заметка оҥорбутум онно ити Кини уопсай ырыата дьиҥэр ол сүүһүнэн ырыата суох киһи. Уонтан тахха сүүрбэччэ ырыалаах этэ. Мин билэрбинэн ааҕан, ону туох библиографическай ыйынньык курдук оҥорон бэчээттэппиппэр ону үөрбүт аҕай этэ. Дьэ бырааппар эҕэрдэтэ тиэрдим, хата киһилии санаата диэн, бэчээккэ таһаарда диэн. Оннук онон буолла биһиги бүгүн бу культураны сыаналааһыҥҥа ырыа-тойук бүгүн ити бара турар дии холобура. Бу ылан көрүөҕүҥ эрэ итиким Күннэй ырыата били Семен Данилов тылыгар холобура бу алаастан, үрэх баһыттан аан дойдуга тиийэ суол арыллар диэн, ону арыйар, тэлэр дьоннор бааллар диэн. Ол курдук биһиги культурабыт көрүҥ эрэ хотон алаас туох хайылык таһымыттан билигин ыраатан кыырай барда. Ол гынан баран итини хаамтарбыт дьоннор, итинник ханааны күүркэппит дьоннор бааллар диэн биһиги оттон бурдук бүгүн бу кэпсэтэр кэпсэтиибит сүрүн ис хоһоон онно сыттаҕа дии буотте. Бу көрүҥ эрэ улахан үөрэҕэ суох дьоннор но норуоту хайдах туппуттарай? Хайдах өрүннээбиттэрэй диэн. Онон холобура мин эдьиийбин Мария Игнатьевна Константинованы итирдик кини туһунан ахтыым онто итинник буолар. Итигиди уонна буоллаҕына диэти Хэмэнчикпин таптыыбын диэ. Хара да буоллун, маадьаҕар атахтаах да буоллун, хин бир хин бир кинини таптыыбын диэн. Ол аата итиннэ таптал тематыгар уже үрдээн интириэһинэй туох итинник таххан кэллэ. Киһи барыта уһун суһуохтаах кыыһы туойар буоллаҕына эбэтэр үчүгэй ылгыһы туолу ыллыыр эбит буоллаҕына, бу ким бэйэтин кэмигэр биир дойдулаахпыт Петр Николаевич Тобуроков сүрдээх кыраҕы харахтаах киһи этэ. Дьон сыһыаныгар ону көрөн хоһоон суруйбутун бу эдьиийбит бараххан ырыа кынан Хэмэнчикпин таптыыбын. Аны буоллаҕына аттыларыгар баар киһи киһини барытын киһи таптыан сөп курдук. Ол кини атаҕа дьүһүнэ бүрэтэ тугу буолбатах быһаарбат диэн. Оннук темалары көтөҕүү. Бүгүн буолла биһиэхэ ити ити үтэн хаалла. Хайа өттүнэн тугу эрэ үтэрбит курдукпут суохтуубут, ахтабыт. Культураҕа бүгүн дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ тоҕоостоох күҥҥэ ити бэлиэтээн этээри ыһыктанан кэлбит быһыым. Ити Петр Тобуроков тылларыгар хас ырыалаах дии? Уонна өссө ханнык хоһоонньуттар тылларыгар Туохтарга бу мин бу Егор Васильев дьиҥэр тугунан хоһоонньут быһыытынан поэт быһыытынан оннук улаханнык биллибэтэх эрээри кини таба көрөн бу хаһыаттан ылан холобур оо быраас барахсан диэни хайдахтаах ити киһи болҕомтото буоллаҕа дии. Ити ырыаһыттар тустарынан кэпсэтиэххэ наада. Тоҕо эн бу хоһооҥҥо суруйбуккун бу тоҕо суруйбуккунуй, бу ырыа тоҕо үөскээбитэй диэн туохтаатахха мин ити доҕорум Виталий Тимофеевич наһаа арыллан кэпсээччи Андросов. Бу ырыа маннык ээ дьиҥэр дьон тиэрэ өйдүүр, сыыһа өйдүүр. Оннук буолбатах букатын даҕаны. Үөскээбит төрдө төрүөтэ атын диэн. Биһиэхэ холобура итинник кэпсэтии пропаганда ньымата наада. Холобура ити эстрадабыт ырыаһыттара бу күҥҥэ дапсылар 30 сылларын бэлиэтээтилэр. Наһаа үчүгэйдик Тумус Мэхээлэни биһиги биир дойдулаахпытын дьэ ити рок-музыка диэн иҥин эбилэтэргэ сахалыы тугар аҕалаатар аҕата курдук. Урут Миисэ кулуупка ыллыырын дьон кэпсиир нөҥүө күнүгэр. Киһибит хайдах эрэ буолан кэлбит гитараны атаҕын ыккардыга кыбытан бар кырбыы-кырбыы орулаа да орулаа харылаа да харылаа буола. Ити киһи хайдах киһиний дии. Эптэ. Ону буолла ол оннук остолорго кэпсэтии бүгүн буоллаҕына дьон улахан сыанаттан киниэхэ дьон махтанан тапсалар махтаммыттары хата мин наһаа үөрэн көтөн таххыбытым курдук ырыаларын ити ыллаан хайаан Итигирдик буолуохта, оччоҕуна хардарыта өйөһүү, өйдөһүү баар буоллаҕына, норуот өйө-санаата күүһүрэр, улаатар. Ол ону төрүттээбит дьоннорбутуттан биирдэстэрэ, дьэ холобура, бүгүн Мария Игнатьевна Константинова туһунан бу кэпсэтэ олоробут. Егор Васильев диэтибит, Петр Тобуроков диэтибит уонна ким Дадаскинов Степан Дадаскинов тылларыгар. Степан Егорович. Холобура Иван Гоголев Тундара Тундара уолун тойуга. Үчүгэй баарыалар. Мин курдубун. Тундара уолун тойуга. диэн ыралардаах. Ол ырыатын отучча сыллааҕыта дьэ үөһэ бүлүүлэр буолу бу катаайдахха устубуттара архыыпка. Ким эрэ архыыбыгар, тус архыыбыгар харалла сытара дьэ көстүбүт диэн буолла. Иволана бастаамынан кэлбит отуртаата. Николай Хобусаров диэн биһиэхэ бэйэтэ народный оркестрдаах. Ол ол кини буоллаҕына үчүгэй баҕалаах ырыаттары таһаарар. Оҕолору да таһаартаата, бары республика биллэр дьонноро бары киниттэн таҕыстылар. Мария Евсеевнаны да бүгүн олордубатах буолуохтаах кини даҕаны ыллаабытым Хобусаровка. Оркестр кытта. Оркестр кытта ыллаан. Холбура бары бу оҕолор онтон игин наһаа таҕыстылар онон туох төрдөөттүк олох шүдүк үлэлиир киһи уонна Игнатьевна ыллаабытын олох билбэт этим киниэхэ. Онтон Игнатьевна ыллаабыт эбит. Ким күннэйин ыллаабыт эбит, Байлахов киэнин уонна буоллаҕына ол тундара уолун тойуга. Дьэ билигин ол ырыаны истиэҕиҥ диэн ыҥырабын бу экраҥҥа көрүөҕүҥ. Бүгүн мин ыалдьыттарым ортотугар Саха Республикатын народнай артыыһа Мария Евсеевна Николаева бар. Кини Мария Игнатьевналыын бииргэ студеннаабыт эбиккитти. Аха, дьүөгэҥ буоллаҕа дии. Дьэ, хайдах этэй студенны сылдьан, онно олох эпэдэркээн кыргыттар буоллаххыт дии. Оннук 1955 сыллаахха манна манна Дьокуускай куораты булбутум. Музыкальный училищеҕа киирбитим. Онно экзамен иҥин диэн хойутаабыккын диэн куттаан директорым ытатаһыспыта. Экзамен туппуппут, эн хойутаан кэлбиккин диэти. Онно өрүспүт ол хаҕана уолан хаалбыта, кураан сайын буолан, инньэ гынан уһун баҕайытык айаннаан кэлэммин, ол хойутаан кэллэҕим дии. Онтум оттон миэхэ Надежда Семеновна Шепелева бар диэбитэ дии диэбиппэр, оказывается, кини суруйбут туоҕан остуол дьааһыгыттан булан ылан, ээ, баар эбиккин диэтэ. Дьэ, инньэ гынан үөрэн бөҕөбүн. Уопсай биэрэннэр онно киирдим. Училищебыт биһиэнэ билигин төрдүс маҕаһыын кэннигэр биир этээстээх мас дьиэтэ. Быытыкаайык. Ол мас дьиэ иннигэр арыы үрдүк оҕус эмиэ биир этээстээх буоламаны уопсай баар этэ. Ол уопсайга икки хостоох уонна кухнялаах. Ол биир хоһугар буоллаҕына атын кыргыттар олороллор, туох улахан хоһуун буола биһиэ биэрдилэр. Онно 15 кыыһы биирдэ химэҥэстилэр. 15 буоламмыт биир хоско иккилии ороннору бииргэ ирээдэм уонна оттолоругар тумбочка туруора-туруора халдааттар курдугар оннук олохтоотулар. Биһиги үөрүү-көтүү бөҕө көрдөхпүтүнэ наһаа үчүгэй дьиэ, улахан баҕайы улахан түннүктэрдээх. Онтон хаамай аҕабыт Мария Игнатьевна. Үөрэнэн бардыбыт бары, онтон дьэ билсэн-көрсөн баран Мария Игнатьевна биһигини барыбытын олох даҕаны били куурусса оҕолорун кынатынан хомуйарын курдук бүтүннүү барыбытын ылан көрөр киһи буолан хаалла. Кини эппититтэн таххыбаппыт. Ону хаамай аҕабыт кини миигиттэн аҕыс сыл аҕа холобур. Сүүрбэччэлээхпин. 18-пын туолан уже 19-пар сылдьабын. Оттон атыттар 16-лаах, 15-тээх оҕолор бааллар били оскуола кэнниттэн ыраас кэлбит оҕолор. Ону хайдах гынар этэй диэби. Сарсыарда биһигини 5 чааска туруортуур туруҥ. Уота буолла. Туруҥ бардыбыт баанньыкка. Бүттэ команда ким да тугу да хаҥарбат бары туруттаҥда тымныы баҕайы кыһын уочараттаан баанньыкка барабыт. Ол баанньыкка буолар уулуссаҕа баар этэ. Онтон аны туран хороҕор алта чаас киҥин ким бүгүн дьарыктаныахтаах этэ таххан дьарыктаныҥ туран аны училищебытыгар таххан фортепианобыт аҕыйах ол хаҕына икки үс түөрт аҕыйах олох тиийиммэппит тииһиммэппит күнүс буолана занятие бириэмэтэ онон хайдах даҕаны дьарыктанар да бириэмэ суох инньэ гынаммыт уочаратынан эмиэ испииһэгинэн таххаммыт дьарыктанабыт дьэ оннук биһи олох хамаанданна сылдьар этибит Арай биирдэ, чэ биһиги Карска түһэ бардыбыт бары билигин диэтэ. Хомулламмыт чэ үөрэн-көтөн бараммыт ательеҕа тиийдибит. Барыбытын олортоотулар, иҥиннээтилэр. Онтон туохпут эрэ табыллыбатаҕа, хайаабатаҕа. Онтон арай Маруся эттэ. Биһини кинини Маруся диэн ааттыыбыт. Ону кэтэр эһи хайдах буоллугут? Үчүгэй баатык туттуҥ эрэ бары. Наһаа кырыһыбайдык. Уонна хараххытын киэник атын. Мин Томускайдар Тан сыһыаннаахпын, онон бааһынайбын, онон хараҕым диэн киэн эһиги кыра көрөҕүт. Кэл инньэ гынан бары күллүбүт уонна бары хайдара хоккутуйан хааллыбыт. Ол хаарска оруобуна бу кинигэтигэр баар. Үчүгэй баайытык оннук түспүт хаарскабытын көрдөхпүн ону ханы биэрэбин. Уонна аны барыбыт иллээх баҕайы этибит, били тыа оҕолоро кэлбиппит күһүн кэллэхпит дии. Киһи ким эрэ кыһыҥҥы таҥаһын аҕалбатах, хибиэскэ бириэмэ буолан барабытыгар хаатыҥка биэрдилэр, истээх хон биэрдилэр. Туох да истээх хонугун аҕаламматах буоллахпыт. Мин кыра тулламай хонноохпун. Онон кысты кыайан да кыстыыр кыаҕым дьиҥинэ. Хаатыҥка биэрдилэр. Инньэ гынан бары интернат оҕолоро бары биир хонноохпут, биир формалаах таҥастаахпыт. Уонна аһыыр сирбит остолобуой билиҥҥи дом торговли иннигэр Ити билигин Дыгын Дархан гостиница миэстэтигэр остолобуойдаах этибит. Онно кэлэммит сарсыарда завтрак, эбиэт, онно кэлэммит аһыыбыт. Онно киэһэ дьиэбитигэр аһыахтаахпыт. Онно ол хаҕана килиэп босхо төһө баҕарар ылыаххын сөп. Ону ыламмыт уктан кээһэбит. Киэһэ бараммыт уонна килиэп иибит. Ону үчүгэй баҕайытык аһаан сиэн оннук үөрэнэн кэллэхпит дии. Аны туран барыбытын биир да киһини таах туга да суох ырытыннарбат. Ким театрга обязательно барыахтаахпыт эбэтэр бары кыттыһаммыт бараммыт спектакль көрөн кэлэбит. Эбэтэр киинэҕэ баран көрөн кэлэбит. Ону биирдэ Бахчыраска фонтан балет көрдүбүт бараммыт. Дьэ кэлэн баран барыбытын чэ эрэ биһиги да балеттаан көрүөххэйиҥ эрэ диэтэ. Инньэ гынан аны барбытыгар оруол түҥэтэн баран аны ону оонньоотубут. Ким Гирей буолар, ким Мария буолар, ким Зарема буолар дьэ ону айдаан куйдаан. Аны туран этэр бэйэ бу кыргыттар эһиги арааһа дьоҥҥутун аҕыннаххыт буолуо туох бүгүн эбиэттии өрөбүн диэтэ. Ону кини биһиги курдук били оскуола үлэтин эрэ үөрэҕин эрэ көрбөт, ол таһынан баран үлэлиир, эбии хаччы булунар. Туохха радиоҕа баран ааҕар этэ быһыылаах уонна суруйааччыларга баран эмиэ тугу эрэ сурук таһаар игин гынар элбэх хаччы өлөрөн кэлэр эт атыылаһар уонна үчүгэй баайы миин буһарар хахалыы. Бырааһынньык. Аха, ол кэнниттэн аны уҥуохтаах эт түбэстэҕинэ бу манна хаалар ким да тыыппат диир туруорар. Уонна били ыһыахха бөҕөстөр туох мүһэ ыла мүһэлэрин курдук ол уҥуохтаах эт ылаары тустуохтаахпыт. Ону буоллаҕына хаамай доруобай кыыспыт худуоһунньук кыыс баар этэ. Биһиги биир худуоһунньук уонна бары ырыаһыттар иҥин. Ол тустууга кини хотор буола бэйэни кум-хам тутан ааһардаах. Инньэ гынан бэйэлэй бааты олорбуппут. Уонна кини онтукайа эрэ буолбатах, эчэ элбэх үчүгэй оҥорбут элбэх таҥаспытын да көрөр этэ. Эһиги бу тоҕо чараас баатык таҥнаҕытый? Кэлин ийэ иҥин буолуоххут да хайдах ыстах ыстаамыты тутан көрөр иҥин гынар таҥаспытын аны хаатыҥкабытын абырахтаан биэрэр. Бу аһыныгаһын бу үлэтэ үөрэҕэ диэн элбэх буолла. Гран Таранович Григоряҥҥа үөрэммиттэрэ. Тимофей Стручков, Бойлохов, Серафим Павлов, Мария Игнатьевна, Ольга Иванова, ити кинилэр бары киниэх ол бириэмэҕэ үөрэммиттэрэ. Ону кинилэр биһигиттэн аҕа саастаахтар. Оннук интэриэһинэй олохтоох туохтаабыппытын. Онно өссө күлүүтэ диэн баар сарсыарда тураммыт турбуппут кэннэ чаҕына аһыы бардыбыт эрдэ ким эрэ утуйуон баҕарар иҥиннэр туруҥ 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 дии. Онто бэйэтэ буола сытар утуйа сытар. Чэ барыҥ диибин дии түргэнник хойутуоххут аһылыккытыгар диэн дьэ бары сыстабыт автобуска. Ээ хатыы автобуска сылдьар хаччыбыт суох. Онтон дара тиийбиппит киһибит аһыы олорор буолар. Оказывается, автобуһунан хаччылаах буоллаҕа. Хатыы дьоннор эрдэ түһэ турун. Сатыы барабыт. Инньэ гынан биһилиэдэтэ онтукайыҥ эмиэ биир өттүнэн эмиэ үчүгэйдээх үөрэр көтөр буоллахпыт. Бары ол тугары кыһалҕаны ону манахан ыһыдьыбаккын хайаабаккын. Аны биир ол быычыкайы кыыспыт саҥа 16-лаах оҕо кэлэн баран Бүлүү оҕото киэһэ ол бу куһаҕана бааһынын кэпсэтэрбит буолар ааһа. Ону утуйбакка олорор таҥаһын таҥнан таҥнама кумуччу туттан баран. Ону рядом сытар кыыһы этэр, ыл эрэ ити оҕону ыл хоонньугар угун тоҥмут быһыылаах диир. Ону кытта көрөр этэ. Онно гынаммыт уонна барбытыгар хос аат биэртэлиир. Туох баар Мин, мин аатым Тыҥкынай диэн. Тоҕо диэтэххэ төбө, төбөм ыалдьар, постоянно төбөм ыалдьар. Лекцияттан киирдэхпинэ просто нэһиилэ үлэҕэ киирэбин. Ону биирдэ киирбиппэр эттэ, Морусаа диэтэ, мин үчүгэй тугу эрэ этиэҕэ диэн ээ диэтим. Ону этэр, эйиэхэ төбөҥ ыалдьара наһаа барар. Инньэ диэбитигэр кыыһырдым, ону ытыыстым. Онтон буола хайыаххыный, бары күллэ түстүлэр, эмиэ күллэҕим дии хайыахпыный, өһүргэммэххин ону. Инньэ гынан бары хос ааттаах этибит. Хаһыат ааҕар. Африка аҕа биир дьахтар 10 оҕону игирэни төрөппүт. Ону быычка кыыс көрө олорон этэр, истэ олорон атаҕа сиргэ тиийбэт маннык олорор уонна этэр, айат да уон аяк. Онньа гынан ол оҕо аатан уон аяк булаҕа. Инньэ гынан ол кини хара ити кыдьан туохха уже намҥа олордоҕуна мин аахан иһэн обязательно киниэхэ киирэммин сылдьан аһааччыбын. Хин биир кини эһиэлэйэ, хин биир кини туора көрүдьүөстээх кэпсиирэ, игин барыта хааллахтаатаҕа дии. Ахтыбычча ханаабычча биир эбит ырыатын ыллаан иһитиннэрбэккитэ. Мин кини ырыатыттан анны тугу да ыллаабатаҕым, аны биирдэ мөҕүллэн турабын. Бу Чэ-чэ диэн ырыаны биэрэстэ фуруйдаҕа дии. Ол ырыаны мин ыллаатым оркестрынан театрга. Ону кини ырыата атын эбит, ону билбэтэҕим мин кини ырыалааҕым Чэ-чэ диэни. Онтон биирдэ эттэ, Чээн чэ-чэ диэни атыннык ыллыыгын дии. Ити көр-күлүү баҕайы ырыа, үчүгэй баҕайы. Ону эн буоллаҕына ытаары курдук диир. Ону мин эттим ытаары курдук ыллаабаппын просто дууһам ыалдьар таптыыбын мин кинини ол иһин ону күлэҕит диэн мин ыллыыбын диэтэҕим дии. Ону эппит бу кини ырыатын бу көрөн олорор ыллаатахпын ыллыыбын. Аны куолас суох ол баар. Көмөлүөхпүт дии. Онон бары көмөлөһөрүҥ эрэ. Бүрэ болун дьүһүнэ, хара болун сирэйэ, сүүһэ баҕар лоппойдун, уоһа баҕар толлойдун, Чэчэкүтүҥэ тимэҥ, чэчэкүлүҥ күлүмэҥ, Син-бир син-бир хайгыбын, Сэмэнчикпин таптыыбын. Дьоройботун уҥуоҕа, дьондойботун сотото, харахчана кылайдын, кулгахчана даллайдын. Чэчэтинэ кимэҥ, чэчэ күлүн күлүмэҥ, Син-бир син-бир хайгыбын, Сэмэнчикпин таптыыбын. Бэйэтэ үчүгэй баатыгыллааччы. Туох да өйдөөх үчүгэйдик ыллыыр. Кини тэбэнэттээх баатыгыллыыр. Кини ырыатын киһи кыайан ыллаабаппыт ээ. Манна биир түгэни мин ити ханаан кэллим. Кини үлэтин Тааттаҕа хаҕалаабыта. Наһаа үчүгэйдик ахта бэйэтэ ахтар ханыыр эбит этэ. Онон буоллаҕына бу тугу Тааттаны кытта хитими эмиэ киһи бэлиэтээн ааһара тоҕоостоох дии саныыбын. Аны туран дойдутугар кэлэн Тааттаттан төрүттээх Иван Семенов били ийэтэ Платон Алексеевич Ойуунускай кыыһа ким Улуу Буйба Марина Алексеевна Слепцова буолуо кэлэн Үөһээ Бүлүүгэ кийиит буолан кэргэн таххан төрөппүт уола Иван Семенов диэн дьэ кулууп үлэһитэ туох даҕаны туох буола бүгүн эмиэ кинини ахтан бэлиэтээн ааһар наада тоҕо Иван Спирденович иккиэн бииргэ эдьиийбитин кытта бииргэ үлэлээбит хамнаабыт киһи уонна Үөһээ Бүлүү гииминэ буолбут дьэ ырыалаах ырыа бэлэхтээн ото убайкабыт кулуупка хаамай туох аты бары кириттек куттарар буолар этибит убайбыт көрдөҕүнэ бу өтөрү батары көрөн астаҕына хөрү хөп буолаҕын ээ Кини аны Бүлүүгэ үлэлээбитэ Мария Геннадьевна. Музыкальная школа директора. Ол директордээбитэ. Аны пенсия тахарыгар буоллаҕына Тааттаттан икки подругалара кэлбиттэрэ. Кэлэннэр ол тугун биэчэрин ыыппыттара ураты. Ону биһиэхэ наһаа уратытык кэлэн үлэлээбиттэр олох. Просто дьэ дьаһайан диэн олох туохтаан диэн олох үчүгэй туох ааспыта бастакы. Хөп хайыы диэн ола биһин аас сөхпүппүт уонна бу кэлин даҕаны куру хибээстерин туһаллар этэ иккиэн барахсаттар бу ыраахтан маны төрүппүөннэн кэпсэтэ аны мин хибээскэбин дойдулаатым диэтим даҕаны ааны эмиэ эминэ туох ыытар эмиэ кэһиитин ыытар уонна эмиэ чо бу киниэхэ тугун тиэрдэм үһү. Аны кэлэрбэр эмиэ Мария Игнатьевна оннук гынар. Онтон буоллаҕына бу барахсаттар туохтарын төрүппүөннэри хибээстерин сүтэрэн ааспыттар. Аны Анна Семеновна арай уулуссаҕа көрүстүм маннык. Онно эмиэ билимэттээх дьэр быһыылаах этэ. Онно буолан Анна Семеновна миин көрдө даҕаны олох ыраахтан илиибин ыҥырда уонна этэ Мария Игнатьевна хайдаҕай диэн ыйытта. Мария Игнатьевна аһаа дьиэтигэр тоһой сылаабай дириҥин. Ону киһим олорон эрэн ытаан киирэн барда. Онтон мин киэһэ Мария Игнатьевна түрүппүннээтим. Аны Мария Игнатьевна ытаан киирэн барда. Эн төлөпүөнүн ылбытын дуо диэтэ. Хантан ылыахпын да мин өйдөөбөтөхпүн. Оны көрдүү сатааммын кыайан булбатым. Оны оннук олох просто бу кырдьахтарыгар дылы наһаа туохтар үчүгэйдик ахтыһаллар этэ. Оны ти кыдьаппикка дылы бу онтон ыла мин бу таатта диэтилэр даҕаны эдиибин морутун ханаан тахабын. Ол аата кини Тааттаҕа, Бүлүүгэ, ол гынан баран саамай уһуннук бу төрөөбүт түөлбэтигэр Намҥа Өннө турар эбит. Дойдутугар. Култуура дьиҥнээх байыаһа этэ дииллэр эбит Михаил Олох буоллаҕа. Бу үчүгэй баатыгатын аһарда убайбыт. Холура тыа сирин культуратын үлэһиттэрэ бааллар дьиҥнээх геройдар диэн. Ити олох дьиҥнээх этии. Ол геройдар баар буоллахтарына кинилэр геройдарын геройдара Мария Игнатьевна алҕаһаабатын буолу. Олоро кинини хаһан даҕаны, олоро мин эдэр киһи буоллаам дии, киниэхэ оҕотугар тэҥнээх киһи буоллаам дии. Ону аан бастаан көрбүтүм оройуон фестивалыгар 13 сыллаахха этэ. Ити этэр Уйбаан Спирдиэнэбистээх бодуругалара Мария Федоровна Иванова, ким Анна Петровна Дмитриева эҥин дьэ өрөйөн-чөрөйөн саамай туохтарыгар сылдьар кэмнэрэ буолла. Онно көрдөхпүнэ, сыанаҕа таххарын көрөҕүн. Били син биир көрө үөрэнэр буоллаҕыҥ дии. Кини дьэ барытын туттан мантыгайым, платьем хайдаҕый иҥин диэн били сценическэй культура туоҕа этэ. Олох киниттэн киһи холобур ылар. Таҕыстаҕына баянын тутан баран таҕыстаҕына холоро сөпкө Бу дьахтар киһи баяны Үгэрэ даҕаны ыараханнардаах буолуон сөп буолла. Һуох, кини ону билиммэт. Уонна ыллаан киирэн бардаҕына, оҕолору Хэмэнчикпин тартаҕына, уже бастакы көпүлүөтүттэн дьон таһынан киирэн барар. Кидик ытыктабыл били Кини куолаһынан биэрэрэ олох ураты этэ. Аны туран ити эмиэ этэн ааһабын кырдьык байыас. Мария Игнатьевна маннык мероприятие буолар буолла диэн. Туох да вопрос суох кини хос боппуруоһу биэрбэт. Хөп баар булуом, хаска баар булуохтаахпын диир. Бүттэ. Билигин холобура инньэ диэтэххэ сорох-сорохторго кэккэ уустуктар баар буолуохтарын сөп буолуо диэн. Аны уонна үһүс түгэни этиэм этэ холобура дьиҥинэн наһаа кэнники кэмнэргэ кини туоҕа били олоҕо соҕотох да буолан туоҕар уустук олохтоох этэ. Ону ким да билбэт. Кини сыанаҕа таҕыстаҕына, холобура бу все-таки көрбөт киһи бэйэтэ сүрдээх улахан киһиэхэ туох бу. Мен холобура кыайан көрбөт буоллахпына улаханнык хараастыах санаалаах курдук Онто кини буоллаҕына бу ол ону ол диэбэккэ дьоннору кытта кэпсэтэрэ, киһиэхэ сыһыана олох уонна кини маннык үөрэтэн такая учуутал курдук буолбатах. Ону ити Мария Евсеевна кэнин иһиттэхпинэ хаҥа иһиттим итинниги. Холобура кэнники үлэлиир кэмнэригэр буола мин итинник олох истибэтэҕим. Киниэнэ барыта чаманнык кини хабаар этэ диэн. Олох көнүҥ даҕаны хабаас иҥин диэн буолбакка. Хайдах эрэ киниэнэ оннук. Уонна бу этэрин кытта сөбүлэһэбин. Нэһилиэк-нэһилиэк бэйэлэрэ тус-туһунан айылгылаахтар. Олор бу биһиги дойдубут Үөһээ Бүлүү. Хургулук диэн хоту сытар нэһилиэк баар. Учуонайдар уйалара. Биир кыра нэһилиэккэ биэс наука доктора төрөөн үөскээн таххыбыт сирдэр буоллаа дии. Ороһу диэн ити Нам таһыгар баар. Уруйааччылар биһиктэрэ. Онтон бу холобура Нам буоллаҕына бу вокальное искусство хайысхатыгар олох күүскэ эмиэ хайдыбыт диэтэхпинэ этун били хамсааһын оҥорбут диэтэхпинэ алҕас буолбата буолуо. То дьакына все-таки культураҕа биир маннык киһи баар буолар эбит. Барытын өрө тутар, соһор уонна туохтыыр, ону тэрийэр. Ону кэнники да ону хойут даҕаны били бу культура коллегалар бу культура үлэһиттэрэ мэлдьитин ыйыталлар этэ. Эдьиий Маруса туох диирэ буолуой дии. Кини сыана буола непререкаемый авторитет диэбит курдук олох. Кининне ээ хөп чоччоҕоро диэн баран түһүнэн кэбиһэр. Ол да иһин холобура театр ол сүрдээх улахан бу Нам нэһилиэгиттэн ити дьоннор таҕыстахтара дии. Аҥаардас холобура бу кэнники көлүөнэлэртэн холобура ити чолбоннору да ылан көрүөххэ холобура. Отонон мин аныахпар бу Мария Игнатьевна сыалам Аны патриот бэрдэ ити сөпкө бэлиэтээн аһардыҥ. Аты сиргэ баран үлэлиир 4-5 сыл уонна онтон олоҕун бүтэһик күннэригэр диэри төрөөбүт төрүт буоругар Намыгар олорон барытын үлэлээбит. Оннооҕор Үөһээ Бүлүү культура отделын сэбиэдиссэйинэн кылгас олох кылгас кэмҥэ оны бэйэтэ эмиэ сөбүлэспэккэ һоох мин дойдубар таххабын диэн ити таххыбыта диэн кэпсииллэр. Онон үрдээх интэриэһинэй, хорсун-хоодуот санаалаах уонна талааннаах киһи бу биһиги кэккэбитиэмин холобура лично бэйэм кинини көрбүппүттэн, кылгас кэмҥэ алтыспыппыттан астынабын. Холобура дойдубар баһылыкты сыдьаммын ити Мария Евсеевна этэрин курдук кини ровно хуол кытыытыгар баар айан аартыгын таһыгар икки этээстээх дьиэ квартиралаах. Ону холобура син би киирэн кэпсэтэн хайа Эдьиэй Маруся туох баарый, туох онун баарый диэн туох даҕаны аата даҕаны суох киирдэххинэ оо дьэ диэн үөрүү-көтүү бөҕө буолар ол кини үөрэтэ такайа сылдьыбат. Онтон хайаан даҕаны киниэхэ сылдьыбыт буоллахпына Петр Николаевичка эмиэ сылдьыахтаах. Ону оттон дэриэбинэ ата дэриэбинэ буоллаа дии. Ээ, оттон туох эрэ ыксалынан хайаларыгар эрэ сылдьыбакка аастаххына бээрэ бу бээһэ. Хэмэлэниини ылыаххын сөп. Онно курдук туохтаан холобур биирдэ ол биир хэмэлэниим оттон Мария Игнатьевна биирдэ эрэ хэмэлээбит. Бээһэ Бүөтүр Ньукулаевска сылдьан ааспыккын диэтэ. Миэхэ сылдьыбатыҥ дии. Оттон тойон киһи бокуйум суох буолуо буоллаҕа иҥин диэн маннык били туохха көһөрдүн. Ону этэр, оннооҕор туох диэн кэпсэппиккитин билэ олоробун диир. Не кэпсэппитий дии. Ону киирэн иһэҥҥин Бүөтүр Николаевич сонун бөҕө диэбиккин дии. Ону Бүөтүр Николаевич аа ээ бу улууһум тойонум кэлбит эбиккин киирдиҥ дии куоласкыттан иһиттэхпинэ эмиэ били хараҕынан мөлтөөн олорор. Аа Дьэ, оҕонньор сонуна элбэх, бөҕө даҕаны ити күүрэҕэ буолунай, тобус толору сытар. Били тылгын сыыс тыллары туттума диэн үөрэтэр быһыыта. Ол били кини көннөрү бэрээдэктээн эрэ биэрэр буолла. Онон сүрдээх интэриэһинэй көлүөнэ дьоннортон биирдэстэрэ бу холобура ким Мария Игнатьевна буолар. Оннук это Мария Игнатьевна такайбыт ол биһигини көрбүт-истибит дьонноро элбэх киһи үлэлээбитэ уонна баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьаллар, өссө бааллар. Оны эмиэ ол музыкальнай оскуолаларга үлэлээбиттэрэ, даже СССР үтүөлээх култуура үлэһитэ буолбуттара, Россия киэнэ буолбуттара, элбэхтэр оскуола дириэктэрдэрэ буолбуттара. Кини баҕар ол такайбатаҕа буоллар оннукка тиийиэхпит суоҕа этэ буолар. Ким Александр Дмитриевич Тойтонов бокуонньук олох ынырыктык астынан туохтаар олох Мария Игнатьевна туох туохтаабат этэ урук мэлдьитин бээрэ эдьиийбит туох диирэ буоллар диэн. Оттон Александр Дмитриевич эмиэ бу республика культуратыгар киллэрбит кылаата үгүс элбэх улахан киһи буоллаҕа дии. Оттон ол эмиэ олох туох били таҥара курдук көрөр киһитэ этэ. Итиннэ даҕатан эттэххэ, холобура, манна диэн эттэххэ, быыбардар иҥин буолаллар үһү. Уонна аан бастаан үөһэ бүрүгэ тиийэн Мария Игнатьевнаҕа сылдьыбыт киһи кини ирэтин үрдээн хаалар. То Мария Игнатьевна үөрэр-көтөр, оҕом кэлэн барда уонна дьэ мин киниэхэ үлэлэһэбин диэн. Уже ол кэннэ уонна киниэхэ кимиэхэ да киирбэт. Эппит бүттэ, ону онон барар. Аны Мария Игнатьевна билэр дьонноро, эргэлэрэ, онон олох ити киниттэн тахабыт Оттон дьокутааттар туохтар иһин биир элбэхтэрэ буолуо уонна үлэлэригэр-хамнастарыгар даҕаны киниэхэ сылдьыы диэн бу улахан бүтүн норуокка убаастабыл аҕалыы курдук буолар. Ону ити иһэпкэ эттэ. Хир түннүгэ. Туоҕунан уонна бэйэтэ эмиэ били дьээбэлиир курдук, эмиэ үөрэтэр курдук, уопуттуур курдук гынар эбит. Холобура бу Руслан Игоревич аҕатаах отон күөрэйэр күөгэйэр күннэригэр сылдьаннар тобуктуу түһэ-түһэ били Уйбанов Бааска диэн эмиэ баар дии. Биирэ итальянскайдыы, биирэ индийскэйдии ырыа бөҕөтүн тоҕо тарда дьоннор буолла. Ону биир үтүө күн бу Руслан аҕатыгар этэр буол, э кулуупка туохтар кэпсэтиилэрэ. Мария Игнатьевна этэр, На, Игорь, дьэ эн итин диир ырыаны олох кимиэхэ да тэҥнэммэт гына ыллыгын. Эн итигир курдук хахалыы ырыалар эмиэ тобуктуу түһэ-түһэҕин ыллаарый. Аха, дьэ, Мария Игнатьевна миигин үтүөҕэ-кэрэҕэ такайбыта, уһуйбута диэн этэрэбиккин дии, Руслан. Бэйэм Нам диэн дэриэбинэттэн төрүттээхпин, онно улааппытым, кыра эрдэхпиттэн олорбутум. Онно Нам дэриэбинэтэ эттилэр. Эмиэ улахан ытык хир буолар. Манна Петр Тобуруокабы, ити Анегина Егоровна Ильинаны, Чолбоннору, ити Хара Лааҥкылааҕы Александр Романовтаах, ити Александр Тойтоновтаах итинник ити Бөрө Бүөтүр иннин чабырҕахсыттар им бааллар этэ. Онно тон хайдах эти культура өрө тахсыбыт уонна искусство культура өрө тахсыбыт сирэ Нам нэһилиэгэ. Онно биир улахан киһиннэн ол өрө тахсыыны хааччыйа сылдьар киһиннэн Мария Игнатьевна буолар. Онно Эдьиэй Моруса диибит биһиги. Ону мин кыра эрдэхпиттэн, олох кыра эрдэхпиттэн көрбүт киһим, онно ханна да уҥа да көр, хаҥас да көр, улахан культура деятеллэрэ да Намҥа кэр кэллиннэр, куруук кинилэри былаах курдук оҥостор киһибит Эдьиэй Моруса буолааччы. Ону улахан мероприятиелар да буоллуннар, онно барытыгар куруук Эдьиэй Моруса буолааччы. Онно буоллаҕына оттон биһиги ыаллыы олорор этибит. Онно буоллаҕына элбэх ыаллар буолан олоробут буоллаа дии, маннык уопсай дьиэ буоллаа дии. Онно ити Хэмиэнэптэр даҕаны, ити Мэппиэптэр да диэн, Толстуухаптар да диэн элбэх ыал олоро сылдьыбытыгар ол оҕолорун барытын көрбүтэ бу Эдьиэй Маруза маннык көтөҕөн олорон көрөр этэ. Киниэхэ оҕолорун хааллараллар, онну көрөр. Онтон итинник этэ. Онтон буоллаҕына биһитини эмиэ көрбүтэ. Кыра эрдэхпиттэн мин балтыларбын да, бырааппын да көрбүтэ. Оннук ыаллыы олорооччубут уонна кини буллаҕыттан туох баар үчүгэйдээх буллаҕына булдуттан, алдыттан, балыгыттан, тугуттан эмиэ барытыттан бэссе олорооччу. Бэйэ бар оннугугар тиийэ. Бултаах-алтаах куруук киниэхэ баар булааччы аһа. Сааһытын туһунан кэпсээр хата. Онну кыдьааран ол бултаабыт түгэннэриттэн мин кыра сырдахпына кини миигин ыҥыран ылан ону гыннаттарар этэ уонна олорордоорон дьэ араас били олоҕуттан буолбут түгэннэрин кэпсээччи. Онно уллаан ол биирдэ хара улары бултуйбутун кэпсээбитэ. Ону миэхэ хаһан даҕаны бултаабыт буоллаххына өлөрдүм диэн тылы туттубат буол диэччи. Бултуйдум диир буол диир. Диэччи. Бултуйдум диир. Ону мин бу хара улары бултуйбутум диэн кэпсээбит. Ону ол хара уларын улахан баайата диир. Ити туох ходоо ходоо диэн сир ойуурдарыттан ылбытым диэбитэ. Ону маннык кэннибэр сүкпүтүм диир. Ол сүкпүтүм маннык уһун баатык түспүтэ диир. Атаҕым тилэҕэр дылы. Ол оннук улахан улар этэ, ону сүгэн тиийбиттээхпин диэбитэ. Оннук хара тыам маанылаан турар диэн үөрэн туран аайы кэпсээбитэ. Онно булт булду үрдээҕин сөбүлүүр этэ. Тыаҕа сылдьарын иин үрдээҕин сөбүлүүр этэ. Уонна ити төрөөбүт алаастарын иин кэриэрин кэпсээччи. Ханан киирэри, ханнык күөлгэ хайдах киирэри кытта барыта барытын билэрин сөҕөр этим. Бэйэм саалаах этим диэччи. Бастаан эми бултуйбуппут чугас маннык. Чугас күөлтэн туох кыра чыыбыс курдугу. Это бултуйан аҕалбыппытын ийэбит буһарбыта. Ону ол эдьиэм Морусан ыҥырбыппыт, ону бары ону иэбиппит, ону оҕолорум бастакы бултара дии-дии маннык кыра, кини маннык кыра буутун сөбүлээччи. Ону буутун ылан маннык хии-хии астынан бээ буолбута, уонна алҕаабыта биһигини. Дьэ булт бастакы бултара дии-дии дьэ һыллыы-һыллыы миинин иһэ-иһэ астынан бээ буолбута. Оҕолорум булчуттар буолан, булчут буолан эрэллэр диэн. Онно ити кэпсээбиттэрин курдук ити куруук муспут буолааччы. Ону буллаҕына үөрэхпитигэр үчүгэй буолбут буоллахпытына ин биһиэхэ куруук хаччы биэрээччи маанылаан бу хайаабыт хорошист буолбуккунаан иин диэн ханнар музыкальнайга ханнар иһитиспиккинэн диэн аны билигин онтон кэлин буолла мин оҕолорбор оннук биэрэр буолбута инник көлүөнэттэн көлүөнэ да биһиэхэ биһи кырадахпытына биэрэр этэ аны билигин биһиги оҕолорбутугар онтон оннук биэрэр буолбута Итинник биирдэ холобур мин уолбар уоллаана туох улахан маннык элбэх монет муспут этэ. Биэстии хокковой. Маны иһиккэ. Ол тобус толору иһиттээх монеты бу бэлэхтиибин диэн сиэммэр бэлэхтиибин ыһыллаама алҕааман биэрбитэ уолбар. Ол монеттарын дьаһдьабыт. Оннук холобур эмиэ үтүө баҕайы дьыаланы оҥорооччу. Онтон сылтаан оҕом били үөрэҕэр эмиэ кытаатар буолар буолла дии. Оннук кини хайда эрэ инникини көрөөччү, көрөн итинник бэлэхтэри оҥорооччу. Уонна саха тылын туһунан кэпсээччи, тыл суолтатын туһунан, саха суруйааччыларын туһунан сүрдээх элбэх наһаа туох этэ, начитаннай этэ. Үрдээх, үрдээх мындыр өйдөөх уонна наһаа элбэҕи билэр этэ. Бу искусство, культура туһунан Саха театрын артыыстарын кытта табаарыстаһар, доҕордоһор этэ. Ити Анна Ивановна Кузьмина хаамай үчүгэй дьүөгэтэ этэ. Михаил Гоголев уонна кини кэргэнэ хаамай доҕотторо этэ. Бастаан ити хайдахтаах курдук үчүгэйдик Москваҕа Анна Ивановналыын съезкэ сылдьыбыттарын, онно доҕордоспуттарын, онно кинилэр Гоголевтар бу Кузьмина Анна уонна Михаил Гоголев киниэхэ хоноллор этэ гастроллуга эллэхтэринэ. Инньэ гынан буоллаҕына, Саха театрын историятын миэхэ холобур кыра эрдэхпиттэн кэпсээбитэ. Баар ол эмиэ тугу эрэ биэрбитэ буолуо. Онтон миэхэ били туох саха айымньыларын аахтарааччы. Кини хаамы сөбүлүүр айымньыта Былатыан Ойуунускай Улуу Кудаҥсата этэ. Ону ол Улуу Кудаҥсатын миэхэ куруук аахтарааччы. Ойуунускай Кудаҥсатын. Ону буолла тугу сөбүлүүгүнүй бу айымньыга диэн эдьиэй Марыса диибин ону. Тыла наһаа минньигэстиир. Тылын сүрдээҕин бу сөбүлүүбүн диэн эппитэ. Онно ити тон сиэрдэри-туомнары, абыычайдары үлэҕэ хайдах үлэлэниэхтээҕин, кэлин бу театрга үлэһит буолбуппар буоллаҕына, куруук ити аскын-үөргүн, доруобуйаҕын куруук көрүнэ сырыт культура үлэтэ диэн сэниэҕин ылар үлэ диэбит курдук. Ол иһин аскын-үөргүн, доруобуйаҕын куруук көрүнэ сылдьар буол диэнник сүбэлээччи малааччы, онон бүтэһик сонуннары барытын кэпсэттэрээччи. Киниэхэ киирдэхпинэ, Алталыы хэттэлии чаас олорооччубун. Онно бүтэһик холобур олоруубутугар киниэхэ бу бүтэһик көрсүһэн олорорбор буоллаҕына кини иһиттэрин мунньубут этэ, былыргы иһиттэрин. Онно бу мин ийэм иһитэ, бу мин аҕам туга диэн манна һээкэйдэрин көрдөрө-көрдөрө кэпсээбитэ. Онно эмиэ алта-сэттэ чаас өр олорон кэпсэппиппит. Оннук үчүгэй баатык олорбуппут. Чөһүрдээх элбэҕи холобур миэхэ биэрбитэ. Ону булла биллибэт ону эн өйдөөбөккүн ба кыра сылдьаҥҥын. Онтон кэлин өйдүүгүн. Маннык моделируйдаабыт эбит өйгүн, сүрэххин, санааҕын. Руслан Утэн уһуйааччыҥ ырыаларыттан ханнык ырыаны сөбүлээн ыллыыгыный? Оттон мин сөбүлүүр, хаамай сөбүлүүр ыларбыттан биирдэстэрэ ити Туундара уолун тойуга уонна бу Оо быраас барахсан диэн ити ырыалар холобур киһи дууһатыгар киирэр баарыылар. Ону О быраас барахсан диэн ырыаны ылыаххайын. Үтүөкэн майгылаах, үтүөрүөҥ диир тыллаах, үчүгэй ыралаах, үүт маҥан халааттаах, О быраас барахсан, о быраас барахсан, Истиҥник мичээрдээх, эйэҕэс бэйэлээх, эгэлгэм тэрдээх, имигэс илиилээх, О быраас барахсан, о быраас барахсан. Онно тими ити баарын тыл туһунан, ырыа тылын туһунан ити этии кыратык манык кулгаам торҕоонун истэн алдым. Ону буоллаҕына бу холобура өрүүлэнии, өрүүнэлиир ыанньыксыт диэн. Петр Тобуруокап маны туохха күрэхтэһиннэрэн суруйбута буолуой диэн ыйытыы үөскэмэһип вот хотон дьыалата. Убун иннинэ норуокка билем биригэдьиир Марина диэн. Дьэ Иннокентий Михайлович Сосин то хоһоонугар итиригэ ото хаха дьонугар уостан түспэт бол биригэдьиир дьаһайар кини баар буолан холкуос турар диэбит курдук. Ол онно дьэ бу Петр Николаевич эмиэ үрдээх кыраҕы токкуйдаах киһи ол биригэдьиир эрэ туохтуур буотах үлэтин ким оҥорор диэн. Ону дьэ бу өрүүнэлиир ыанньыксыт диэн. Онуоха туран бу дьэ Мария Игнатьевна эдьиийбит бараххан мелодията сыыдамнык ылланыахтаах бырыа диэн. Итигин биригэдьиир манныгытантан тэтимэ атын буолла. Онон буолла бу хоһоон кинини толкуйдатар. Онон биһиги биллэн турар бу ырыаһыттар тустарынан кэпсэтэргэ ырыаһыт талан ылан онтукатын табан ыллыыра эмиэ биир ураты туох буоллаҕа дии. Үлэ-хамнас эптитик ирдик. Ити кэлин сааһыран баран көрбөт буолбута диэбиккитти. Туохтан инник буолбутай? Ити буоллаҕына кини бултуу сылдьан хараҕын өлөрбүт. Оһоллонон. Кини дьонун наһаа харыстыыр эбит. Ола били нэһиилэ кэлбитим диир, ону кэлэн бараммын киирэн ытан астым диир. Ийэм аҕам айманаллар буоллаҕа диир. Ону биллэримээрибин олох наһаа ыадьы ыадьабын ыадьыбатах туттаммын үөрэ-үөрэ кинилэри кытта кэпсэтэ сатаан олох биллэрбэтэҕим диир. Уонна үлэбэр оннук ол көрдөрбөккө оннук сылдьыбытым диир. Онтум ол харахпар охсубута диир. Кини да телефонга феноменальный памяттаах этэ. Мин холор мантан наада диэбит дьоннорун төлөпүөнүн ыытабын. Оны онтон ылар кини хэп дьэ өйбөр туттум хатаатым. Аха. Дьэ очону сумнаҥ астахана ыытаар эдим. Тоннуохпуну түһэрдим дии олоробун диир. Кини хадыр киһини иннигин кытаанахтан хантылааччы. Онтон боллаана эт Мария Игнатьевна эн хайдах өйдүгүн идин. Дьэ бэйэм туохтаахпын. Барытын ити тыл өйдөбүлүнэн кини тылынан туохтаан тылынан турар эбит. Мин тылынан турарабын диэтэ. Ити холоро маны тылларынан маны тылларынан маны туохтаамын мин биир тугу оннук таһаарабын. Онон туохтуубун бу холо билиҥҥи телефонун барыта туох бу элбэх ньүмэрдэ. Ону бартын олох кини өйгөр тутан иһэр этэ. Аны бу киһини харыстыыр эбит этэ. Баракка. Бу ковид кэмигэр буоллаҕына холобура төлөпүөнүнэн экэстэбит. Масты эми бу аны харыстыыбын кинини. Кэлэ сылдьаҕын доо диир. Ону хардары бэйэн эмиэ миитини баа буолан ковид диэтилэр даҕаны ханан эрэ ыадьыбыт курдук хананан таххаҕын ону харыстааҥҥын тохтообокко төлөпүөнэ кэстэҕин. Онтон оруобуна куоракка кэлээри сылдьар балаҕаннаахтан кэлэбин. Киэһэ кэллим, Намҥа баарбын арай киэһэ уон диэки Мария Игнатьевна төлөпүөннээтэ кэпсэтэ. Кэлэ оҕус түргэнник диэтэ. Ээ, хөп, тиийэм дедим. Дьэ мааскайым боотой буоламмын, уонна хата эдиим эмиэ туох баар били сир астааппыттан иин онтон мантан дьэ Диэбитигэр да тугу эрэ буһарбыппыттан бардыттан диэйдэ бардым. Онтон тиийэн бараммын ол хобус хараҥа буола бардым маннык туох барда. Ону аана туохтааппар кэлэн аста уонна туохтаатым киирээппин кытта киһим миигин маннык эргитэн кээстэ аан диэки. Уонна көхсүбүт көхсүбүттэн кэлэн дэлби имэрийдэ томоруйда. Мин туран эрэн ытаатым да оронно. Билигин да уйадыйабын һэ. Уонна этэ чэ чычаах көрүстүбүт дии диэтэ. Уонна чэ бар диэтэ. Ол хадыр ол сылаа баар курдук билигин онту харыстыыр этэ. Ол онно биһи олорон чэйдээбэтэхпит уотун аспатаҕа. Ити киһини харыстыыра. Оннук аны ол били ити дьиэтигэр даҕаны олох холобура муос холор тымныйар муостаннан игин олох тымныы бастакы этээскэ турар. Ону манна олохтоохтор били барбытын кэннэ этэр буолахта бу манна үөһэ били учууталлар кэлэн олороллор. Ону бу эн мантан дьэ иккис этээскэ таххан биэрдин. Ээ суох эдэр оҕолор кэлиэхтэрэ. Ол оҕолор кэлэннэр манна түһэннэр тымныйан хаалыахтара хайыахтара. Онон мин манна олоро үөрэммит тугум, онон мин бэйэм маннык олоробун диэн. Уонна тол бүтэһигэр буола маннык то балыыһаҕа киирбит диэтилэр ону эттэ хайа бу туохха таан диэн ээ туохпуттан охтон хаалбытым онно бу туохпун ойоҕоспун өлөрдүм диэтэ. Туохпар ол ойоҕоспун өлөрөн ол киирэммин туохтан ороммуттан ол хаамай тардыһар иһирэ ол ороно буолар. Ол ороммуттан тардыһан тахарбар бу аны ойоҕоспун сиирэ тардан кээстим онно аһас гыммыта диир уонна бу ыалдьаммын бу туохха хирургия киирэ сатабын диэтэ уу дьоччоҕоно тоол аата бу туох буоллаҕа дии диэтим мин онтум уолана хаадьыста бу били ол хаҕанааҕы ыарыыга ыалдьыбыт эбит уонна оттон арай эмиэ төрүппүөннээтим уонна этэ Настаа чэ эйигин кытта уонна кэпсэппэтим буолуо хайдах буоллун диэтим этэ ээ наһаа хоттордум диэтэ ону мин эттим эс хайда буоллун сүүс сааска дылы тиийиэхтээх диэн хайа тылгын быһа гынааргын оох мин ол туохпуттан куттаммаппын, ыарыыбыттан да куттаммаппын, туохтан да куттаммаппын. Атаҕым бэйэбин олох салыбыр иһдэр буолан хааллым, бэйэбин кыаммат буоллум, илиибэр эмиэ тугу да туппаппын, халыбыр иһдэр буолан хааллым. Аны кулгаахпынан истэрим кытта мөлтөөтө. Бу иһдэммин хайдах эрэ буоламмын, оо дьоммун-сэргэбин аны туохха ыытыам, хаҥаа ыытан кээһиэм диэн хаамай куттанарым ол баар. Ол иһин күн тура-тура киһи буола олоруом этэ диэн көрдөһөр буоллаҕына билигин мин оо дьэ миигин бу өбүгэлэрим ылын эрэ диэн тыллаахпын. Ону көрдөһө диэт. Онто кырдьык оттон уһаабатаҕа. Онон кини били киһи санаатынан эбит олороро даҕаны. Онон барыта хайдар киниэни оннооҕор ити кэмҥэ даҕаны харыстабыл. Ола дьону харыстыыр идэлээтэ барытыгар. Мария Константиновна талба талааныгар сүгүрүйэн туран саха народнай поэта Петр Тобуроков бу курдук тыллары хуруйан хаалбыт эбит. Кини ырыалара, силистэрэ, мутуктара дириҥ. Саха норуотун сүрэҕиттэн, дууһатыттан тахсаллар. Киһи истээтин ылынан, ыллаһан барсыах курдуктар диэн. Кырдьыга да оннук эбит, бу истэн олорон эргиччи талааннаах, эмиэ да педагог, эмиэ да композитор, эмиэ да баянист, эмиэ да сэһэнньит, кэпсээнньит, эмиэ да байанайдаах булчут буолан тахсар дии бу кэпсэппит киһибит. Онон кини айбыт ырыалара ылланалларын тухары талааннаах самодеятельнай композитор, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, дьиҥнээх норуот киһитэ Мария Игнатьевна Константинова Эдьиий Моруса аата ааттана туруоҕа. Аныгы эфирга көрсүөхпүт, этэҥҥэ буолуҥ.